Haimena ze ibe tingchua, zai haimena ze kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai kezingkeu zie 31, tingkum kum 2025 mai, tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka, du railangbe tew ze, ndamai ge Myanmar kedei benai Thailand kedei ge ketei ka'nchibe wangbe anui haimena chi lau gu de lei. Zai chirumak ze chige ketei ka'nchibe wang lube chang ge, kedeirei ge mâchi kakemeume scientistme ne sa ze, ketei kabe ze wang dai ra hangge du nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Indiaram kedei ge mau mâ ketew ze ketei ka'nchibe wang lei dizai nane alia alia sa ta di ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge du ketei ka'nchibe du ze nggi ra hangge mâ du chuna riak kechangbe du keda gaibe ze ga re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze tingkum kum 1505 gene chu ze naikum tingkum kum 2025 riak kechangbe ge database gene chipatbe Delhi ze mâ teibe ze nggi ra hangge mâ du chuna riak kechangbe mâ ta kedibe ze tew gai mak re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chunage Myanmar kedei benai Thailand kedei ge ketei ka'nchibe wangbe lam ge Myanmar kedei ge hezie kechum ne sing ze ketei ka'ndu de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge ketei ka'nchibe 7.7 wang lube chang ge chipau chai mai ge du ketei zai chirumak zinzi mai ge du Myanmar kedei gane ketei kakedai de lei ze kacheu de lei. Myanmar ge nzi mai ge kaketeibe ze kunta 2 ze minute 30 hegî ge ketei kakedai de lei ze cheu zai chige ketei ka'nchibe pe gu magnitude ze 5.1 kaketei de lei ze kacheu de lei. Myanmar ge chunage kaketeibe gene ziemmena penui keringbe ngga chang dibe mina 1644me penui keringbe je ngga chang de lei ze cheu zai chige kahezamme mina 3400 sone du kieme hezam ze lamui lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei ge chunage ketei ka'nchibe wangbibe ziegene Indiaram kedeime ne du Operation Brahma gu lam gene rescue team ze lang gai nde lei ze cheu zai rescue team runne mak ze Indiaram kedeime ne doctor ze du lang gai zai chirumak ze mâ tâtew ze chige tei tâtew rabe ramme ze du lang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze United Nation ne du Myanmar ge ketei ka'nchibe wangbe ge 43 crore kechak rangkâng US gu dollar gene 5 million dollar ze peipat gai de lei ze cheu zai chirumak ze ndamai ge ketei ka'nchibe Myanmar benai a Thailand kedei ge wangbe ze 334 atomic bomb kekeu gaibe sone du peran ze chi de lei ze kacheu de lei. Chuna Myanmar kedei benai Thailand kedei ge ketei ka'nchibe wangbe gene mâ-mero ramme misongga ze sia di zai chirumak ze rescue tew ra hangge peso wang gaibe Indiaram kedeime, China kedeime, zai Russia kedeime, aibe country ramme ze peso geme wang gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chuna Myanmar ge ketei ka'nchibe lam ge ze America kedeime ne sa ze mina 1600 runne rei da chunage kane leus du mina 10000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna rehei ge ze ketei ’nchilangbe wangbe zane tingkum kum 2004 gum ge ketei ’nchilangbe ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai chige ketei ka'nchibe wangbe ze country kecham kechambe country 14 ge ze ketei ka'nchibe wang de lei ze cheu zai chize 2004 tingkum kum 2004 gum ge ketei ka'nchibe wangbe ge ze mina lak 2 sone du kie ze penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Ziemmename zai chunage Myanmar kedei ge ketei ka'nchibe wangbe lam ge du rescue ze mâ du tew kamakbe ziegene ndaigum keria gumbe ziemmena keringbe ze ngga gai lau meibe ze chunane pelam ze du chising ze chi mak rei de lei ze sa lei. Kane leus du chunage penui keringbe ngga chang dibe ze mina 1644me penui keringbe ze ngga chang de lei ze cheu zai chige rescue tew ra hangge Indiaram kedeime lam gene du, China kedeime lam gene du, zai Russia kedeime lam gene du rescue ze tewtat che lamui lei ze cheu zai America kedeime ne nnum gaibe ge ze Myanmar kedei ge ketei ka'nchibe chunage wangbe ge ze mina 10000 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. UAE, Dubai gu governmentme ne Indiaram kedeime mina hang 500 sone du kieme Indiaram kedeime ne penui ne penui mau tew mau gai bibe ze lun gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize UAE, Dubai gu government ne Eid suage ze Indiaram kedeime mina hang 500me ze penui mau gene lun gai de lei ze sa lei. Keliang chi kakesangbe peu Kunal Kamra lam ge ze case kecham kechambe kechum singne ze kai gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chibe Kunal Kamra lam ge ze Sanjay Raut kacheube peu ne sa ze pa ze henam sipaime mak lei. Zai chirumak che Kangana Ranaut tu Special Protection Group peibe gum ze pechu du aibe Kunal Kamra du du Special Protection Group ze pei ra hangge du kie de lei ze kacheu de lei. Kunal Kamra chau mei kacheube ze anui haimena chi lu gu de lei. Kunal Kamra ze keliang chi kakesangbe gu comedian mina hangkat lei. Pa ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi du du pa ne tei keliang gai zai chirumak che Indiaram kedei ge political leader kedi kedime zai chirumak che actor actressme ramme du du pa ne tei keliang ze ziemmename je henui tew ze kakeliangbe peu de lei. Kane leuse pa ne ndamai Shinde zi tei mak ze Shinde du du ta gum ze pa ne keliang gai bibe ziegene pelam ge ze FIR ze du kai gai zai chirumak che pe gu comedian ki du du tew'nsia tuan di de lei. Zai chirumak che pe mie teleu lube ramme ze du runsia tu de lei. Uttar Pradesh State Prayagraj ge Air Force officer du tingmuî di chaine kemui ki poine window gene ngkia wang lu ze gimi ne kapchat di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe peu ze kapchat pe luage pe ki ge ze penâu pena ze pe ki ge mâtâtew ze bamme pui ze du bam kau lei ze cheu zai chize tingchu nchat kechum hi ge pa zei ze bamme luage kemui poine je kekeu gaibe luage pa ne kemui ki lepbe gap ge pechu ze gimi ze kap gai de lei ze sa lei. Zai pa ze chunage Chief Engineer gu tabam ge ze pa ze mâta ze tew ku lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State Sukma kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime ne hênam sipaime mina hangkereu ze sename je penui keringbe je kam ga gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hênam sipaime mina hangkereu ze sena ge ze mpuimi mengya ne mina hangkereu kat lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangkereu ze sena penui keringbe ga gaibe ge Chhattisgarh State ge tingtie ge Congress gu government bambe ting ge du ziemmename je tei kakeleube zai ziemmename je tew kahereube peu peting ketiebe ne peu ze bamme peu ze du chige pa keringbe je ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum chana ze ngkai ze mengeu kum ge chuna rei kachangbe ge hênam sipaime pebâm kecham kechambe bam ge mina hang haî kat sone du kieme penui keringbe je ngga chang gai de lei ze cheu zai chirumak che Chhattisgarh State ge ze mpuimime kekieme hênam sipaime chunage du bam gai ra nnum gai ze lamui lei. West Bengal State Malda kacheube bam ge pebau kena kakge kakeleube pat de lei ze cheu zai chige kakeleube patbibe ziegene internet ze du off tew tuan di zai chirumak che chige mina hang himreu ze medaime ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige Malda kacheube bam ge pebau kena kakge kakeleube patbibe ziegene Kolkata High Courtme ne West Bengal State gu governmentme du ze report ze du kie de lei ze sa lei. Namai tingchu gu Zeme mangkane aigene keloibe chang gai ra de lei. Chauchu gume ne chuna rei kachangbe channel ze subscribe tew gai mak che la mei, subscribe tew gai ze group ramme ge share tew gai ze comment tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Haimena ze kelum de lei.